Atan la, guys, miangala kami stock tan order. Nangala kami stock tan order diman Malacam pa-Tarlac. Et in-drive to la may kaibak, ta siak so nan-drive paonlad Malacam pa naniman. Tan amay met la may order to may customer mi. Grabe petang. San atan la. Inlesab mi ra may karga mi, ta atan may i-deliver mi komon. Aplatang kami. Platang kamid arap. Inlesab mi la laingen, imbis komon i-deliver mi natan. Anggapoy komisyon. Katon kabuasan mi la i-deliver ta ipaayos mi ni may automatic ya garong mi. Ta Italy tan, lapud Italy. Tan intutok ko la may camera siya, nansayaw-sayaw ni, geng-geng. Grabe petang ed satan. Anos labat, kuanda lanti, walan sinsya. Maganan kintan, kabaleyan Migs. Idol ko man, idol ko. Nia tala. Siak mamaw nga bus-bus. Grabe petang. Masalsalimo na maong. Tala. 5 minutes later. Tala, animpiga kami nen anap-anap, walad sampot manaya pambulkanaysan, aderal lay kin mi, garong mi, anggapo ni nanap mi katon atan, nan anap-anap kami, nantepet-tepet kami nen inasubulkanaysan.